Hwnkhe norokno ang tini dol bai malainai, khoroksa dol bai malaikha, tei khoroksa dol bai malainai. Iko je ani kwtal video nai tongnai rok khe saimaya khuna ang tam train nai pori tong. Iko chini trainer kit rok. Mo hwnkhe ang wallpaper swnamani kit dang ta sabai gari. Nahare yang borok khe dress nangya na ble college seme se. Sir tongo class o, class o vlog khai tongo. Shabash beta. Iko yang odi song. Oi, hai hingre, hai. Bahai kaham da tong sagre. Odi ni kaisa channel tongo, bini amo tini channel no tini channel tamle. Tamo channel no. Okay. Channel mung tam sari gre kisa. So hey guys, welcome back to new video. Bahai tongbai joto ani subscriber and viewers rok, kha khlai norok jotono kaham no tongbai na hinwi. So norok khe wansugwi tongkha na ano tei vlog rok khlai glak hinwi, amo haya. Ang norok ni bwswk support tong hinwi naimani se amo. Actually, emphano kisa emni bwkhale baijak tongo views rok phaiya bagwi. Hingkhe hai phano ang yakarya jibono ekjon phano naitho, duijon phano naitho. O nainai rok bagwi simi no ang thiyajak vlog khlai thanai, hingkhe norok support khlai di ano, ang norokni support nango. Tabuk hingkhe ang college thangnai tongo, hingkhe tini hingkhe norokno ani agini classmate friend rokno norokno phunuknai, norok video no skip khai norok paithak jora nai tongdi, norok tini vlog no nai enjoy khaidi. Tabuk hingkhe college thangsinai, watwi se phai naima hai wng tongkha, watwi rok da manjak sino siru. Bike thaijak phungo sumani nokhlani berajak, ekdom bike rok sitrang sukha hinwi sumani leng sukha. Tini hingkhe moto vlog rok khailiya, hingkhe norok bai direct college o sogwi malaisinai. 15 minutes later. Finally, phai sok paikha college o. Helmet thup phaimani. Pura bwkhanai sipra pra wng thangkha. Or se bike parking ma khaisio baranda o. Karon khe chini college o parking ni jaga rok kwrwi, amoni bagwi o baranda o parking ma khaisio. Khe takno chabi o nahar paikha. Khe lab o thangna. Keb se phai khuna chini trade o. Ang simi sigo. Ang bagwi no keb chabi twlangnai kwrwi kho. College o daily phainani jekhe selo. Tai se time to time hapaina nango hwnkhe. 11 AM ni swkang just khe bono college o entry wngna nango, amoni pore hwnkhe time ma habya, hwnkhe principal bai thangwi malaiya nangnai. Aboni bagwi dotini ma phaio, daily ni ma phaio, present tongo nango. Selesugo mar khe. Finally sok paikha chini lab o ICTSM. Dosma khulok rwnai lengthango siri kamani. Chini o room o hapaikha hwnkhe no pura kutung ma thango. Aswk tungo chini mo. Tei AC rok bo kwrwi hwnkhe chini room o tungmani betla. Juta juta khukliya. Tahe tabuk ongkhorna nangkhe room ni. Fan rok se ma rigranai. Joto kebo kwrwi kho. Yang khoroksa bru tongo. Bo bai kwrwngno kho chwng. Ma janla rok se ma khulok rwnai tungmani ma wngkha. Dui tala saka bagwi nobar le nango. Tungmani betla mar. Tini satung kisa kom wngwi se wngya khe tei tungkhamu. Hwnkhe je ani kwtal video nai tongnai rok khe saimaya khuna ang tam trade nai pori tong. Hwnkhe chini mo trade hwnkhe ICTSM trade, Information and Communication Technology System Maintenance. Hwnkhe chini oro hwnkhe computer hardware and networking rok phwrwngjago ta chini o trade rok hai. Hwnkhe eko chini trainer kit rok. Hwnkhe o norok baksa CPU nukha na, o CPU bisingo tam tam hardware tong. Amo jotono oro. Je CPU bisingo tongmani hardware jotono eko mo, mane chini mo chwngno jate practical khaiphuru rogo subida rwnani bagwi omo hai khe chini bagwi khe trainer kit swnamjak ta. Eko naidi DVD section, hwnkhe omo khe hard drive, motherboard rok, hwnkhe SMPS rok, monitor rok, mo agini monitor ekdom, hwnkhe mo PC bo agini PC si mo. Tabuk hwnkhe to kwtal student rok bo sok paijak, tabuk hwnkhe kwtal student rok bo class swrwngjak, hwnkhe keb se phaibai kho college, pura lila se, karon tangwi hwnkhe phaikha hwnkhe no jani trade o mangno habwi ma tongo, hwnkhe amoni bagwi baire o hwnkhe pura lila rwngwi tongo ta. Dol rok bo phaibai kho masa phano. Hwnkhe norokno ang je ani agini classmate friend no phunukna hwnmani borok phaiya kho, borok phaikha khe phunuknai hasani room o kisa fan tola thanda khe tongna kho, PC rok on khai oro no hotspot rok nawi kisa online hap naigwna kisa le MB banchi mane. PC bo slow wng langmani mo i3 processor bagwi ekdom slow. Nahari lag rok wng tongo. Jotono jani password rok ri kwlang laio. Je jani achukma jaga ta. Mo hwnkhe ang wallpaper swnamani kit dang ta sabai gari. Comment khe sabai di. Refresh ma khaigra nai. Nahari right click khaima se konsi nukjak yang tong. Aswk slow. Tak se nukjago. Oroni hotspot nagna kho kisa. Mo automatic ethernet connection oro tongo. A few moments later. Tabuk khe theory class khainani bagwi thang tonglaio. Chwng kwnwi se. Eko yang bru bai kwnwi se. Tei jotono phaiya mang se. Ulo da phaina saimaya. Khe phaliya hwnkhe chwng kwnwi class ma khainai. Hwnkhe tabuk khe yang tola o IT lab o se ma thangjaonai. Emne IT lab o class khaina aram no AC rok gwnang. Dakti khe saka kaithana nangjago kha. Tini sir first phai chini theory ni teacher. Khe dakti sa lab o thalaijaknai kha. Time to time class o habya hwnkhe tei class o ma habya. Khe aboni bagwi ekdom time ni bisingo no ma phaio. Nahare yang borok khe dress nangya na bole college phaima se. Omo kwtal student ni bondo. Tam hin, tam hin bro. Kwtal student se. Kwtal student. Mane dress sok riya kota. Bro, khaino mar khaio. Class bo wngya hwnkhe to, tei tang khai tongnai ba. Achuknai, PC o YouTube nainai. Acha. Tei kunsi khai tongnai kwrwi hwnkhe ba. Tai 12ta ni pore se class wngsinai practical class. Gan khanai tongma sao speaker thepa gwnang. YouTube nai gan khanai tongma sao. Tabuk khe practical se ma swijaknai. Belai no phaikha kheno practical ma swi ekdom sele sugo. Dino 17ta rok ma swi o. Ekdom yak yok sai thangwi. Sir tongo class o, class o tong khe vlog khlai tongo. Huijak. Daily no MCQ ma swi o. Prai 17ta answer so jotono option so daily no 17ta ma swi o. Omo swikhe se suti. Swinai aboni pura yak sai ma thangwi o. 15 minutes later. Pora ma swimani sele soka. Hwnkhe dakhe break time. Kisa guri naigena kho. Uyang tola thang naigena dolok bai. Watwi ni ekdom tongthokya class o bo. Borok phaiya mang. Total chwng tini paanch jona se phaiya mang. Cherok ekdom selejak bai o phaiya mang ekdom. Yang tola thang naigena. Yang tola sokphaijak. Eko yang odi song. Oi, hai hingre, hai. Bahai kaham da tong sakre. Kaham dong le. Hello, hwnkhe ba room o yang tola swi guri tong paisio. Hwnkhe yang o Odini kaisa channel tongo, bini amo Tirni channel na Tirni channel na ble? No, je jada thwngam khai. Thangwi bini aro comment rok nai thwngmano norok. Hwnkhe bini aro daily no. Ta program somoi. Okay. Pujani rang kwrwi rok khe rang hai sidi phu. Nango, sata o chai din nango. Chai din nango tei bwswk. Hwnkhe bo daily no phung phungo update riwi tongo. Norok bini channel o thangwi nai nai di. 9:30 o manai. Bini channel mung tam sari gana kisa. Shillong Tir, Shillong Tir Target. Okay. Shillong Tir Kokborok Target kaham khe muitu narwk do, search khai subscribe khai sini sini si. Amo sa khaimani phaiya tamni hwnkhe mung belai change khaijak kha. Oh, acha. Kokre phaiya na amo. Bini ala link nai di no, bo link ribano. Description link di ribano. Hwnkhe takhai bong trade o phaijak DTPO o, desktop publish operator, bong room o kisa hapnai gana. Tabuk hwnkhe DTPO room o phaijak, omo hwnkhe DTPO room, mane bongni practical rok ta. Omo hwnkhe 1 year trade. Bong roni internet connection hari bwswk khe bubul chabangjak pura. Hwnkhe norokno ang tini dol bai malainai, samani khoroksa dol bai malaikha, tei khoroksa dol bai malainai. Eko yang tei khoroksa thai hini ta. Borok bai hwnkhe chwng class 1 ni hoite pori phailaimani, tabuk ekta college no porilai kho. O 1 ni hoite college jora ekta college no porilaikha, school bo khansa no, tei tabuk bo ITI bo ekta trade no hai da, mane ekta college no ta trade ta. Trade khe tabuk da bong khe da first year. Tei chwng emne ek loge no phaina kwlaio borok bai. Bong room o kisa guri tongo na. Hwnkhe room o thangsinai oro dol bai malai baikha. Tei norok to nukha na dol rok borok bai malai balok sokha. Tak tei juta se kana nangjak ono selema kwskaliya. Tak room o thangkhe je khuna nang tongo hwnkhe. Watwi ni sela sokha ekdom. Jotono class ni bagwi jani room o haplaijak. Juta twi se guri tong sio. Tabuk ko room o phaikhe juta khungwi hama nango hwnkhe ba. Abo no juta khungliya na. 2000 years later. So finally chuti mankha. Hwnkhe tabuk khe thangsinai. Tini no puila doti chuti mano, age hwnkhe pura lewi mano chuti mano. Khe vlog no tei bo kisi log rwliya, tini vlog om se rwnai. Video puila se paithak jora nai tongma bagwi belai kheno hambai. Khe vlog wng se rwnai, haino haino norok bai next vlog o malaisinai. Bye.